Bye. Salam sejahtera kepada Bung Abi. Okey, bye nana paliti iti daerah Telupid. Namun di penakan da vaksin COVID-19 untuk diri 5 hari bulan 3 gisam da bay nana. Iti na pa vaksin diti nga agumon na nakano terutama di barisan hadapan, tulun nga tutuo, am tulun ditang okay. Nga bay na agumo pa di i aw nakanod di vaksin da COVID-19 terutama di tengah tulun Telupid na. Video diti bertujuan supaya mengawit ako nga video bu tulun Telupid supaya magano ko diti vaksin da COVID-19. Point tuna ako pada Dr. Isa Ngaran. Ngaran ko po nga i Dr. Bilzan, puan karaja okusi di Klinik Kesihatan Telupid sabagi mananak di ti vaksin COVID-19. Nako do perlu toko magano diti vaksin. Vaksin COVID-19 patakon supaya konsedu toko mata cakitan di ti tongol. So keroong ogumo i kotorimo di ti vaksin, ogumo nogi i kaanu do menginggolik do cakitan di ti torwol COVID-19. Kabuli nang kudo makin vaksin ako. Kasang kat di kumur do 18 om lobi, obuli do menerima di ti vaksin subaiko pipiro sabab di au obuli. Pogulu na po nga ipakaraja barisan hadapan, okay yu i tongotuo ang ikiba torwol bokon. Isa iaw kabuli do makibaksin iti COVID-19. Kiva di kosimpat do vaksin COVID-19 nga penentuan do obuli ko au obuli menerima iti vaksin anu mantat pegawai perubatan i memeriksa pagulay do onwon ko iti vaksin. Asalamat ina ako diti vaksin. Ya, au imana i KKM do ubat di au ono ilaan no asalamat ko ano. Domaino diti, ogumo do inokotorima diti vaksin om okurang ikiba do masalah. Otingko ako do manak diti vaksin. Iti no po nga kojuruman silongon ibang atau banan o mamakai di jarom di paling pokoyok. Otingko di ako ibanan do kojuruman diti vaksin. Kobasan no po nga kupuriman do orwal di patok jinaruman, kangkagan, orwal tulo o orwal tamo kojukan. Nga awi alay om lumijo nabi, alapara kotorima ko diti vaksin, kaya kojodon ko iso tampat om iba doktor i mengajaga om manaat do ubat nong ibaan o tanda-tanda di kupuriman dan ujuk. Nung kotorima ako maliti vaksin, oleh anak ko nang kulo COVID-19. Sora kotorima ko diti vaksin, baru kemungkinan do orolian ko diti COVID-19. Nga au o di adalan do sumakit, sabab kiva no iti vaksin sino ko juban ujuk. Awi nang ko kabalo iti DNA mga jawaban ako iti vaksin. Au, iti DNA toko kakai do au kabalo. Iba na microchip iti vaksin. Oso. Alabas do jawaban iti vaksin om titisan o keluar atau PCR positif ako na ko do COVID-19. Alapas o juruman diti vaksin awi positif do COVID-19 do RTK atau PCR. Pengtuan ako i kawandu di Mamantijan o di posisi data na. I Mamantijan aga jo kobuling kanan do kaanu di ti COVID-19. Sabab no diti do perlu yolo da onuan diti vaksin. Nga parisawan po do doktor ikiva tanak po susubat nga obulinogi do menerima diti vaksin. Pengtuan ako yolo di pasakit o kamjing manis, darah tinggi, kolesterol, om sakit ke jantung, buli pa ko yolo do makiano iti vaksin. Isay ikiva torual irat iti, asanang kopyo do acang kita di COVID-19. O perlu kopijo yolo diti do onuan diti vaksin, mooy do au abagatan sumakit, so kiroong ojong kitan diti COVID-19. Izo i Celestine Gitoni, pagawai officer Uvang Telupid na vaksin zona. Yoho Agnes binti Ilohok, no City Klinik Kesehatan Telupid, om no vaksin no kuno. Aku Ibiona Kaliado, mengandoira Klinik Kesehatan Telupid, masau prajurit masyarakat, Nokop noyo aku rakaru dos vaksin COVID-19. Ngaranku Edith Nilis Najibing, Kumaraja ako hi ti Klinik Kesehatan Telupid om nakaterima ako no vaksin om adi ako ibo. Salamat sa sarap kawi. Ada ako si Jolmon, Jolmon Akmon, kaya ako Kampung Purutawoy. Mangabar ako sa Kokawi sa nabaksin ako. Jadi enmuyo kala, mugad kau saja. Bang aku boleh, kau pun masih boleh.